күннен күндік рәчілері сақа сатабата суық бері бәтінілетін сағалыр, бүгін сүрінден бейге құлы тұтар бәхіс күнігер ұғдылар нұрот мастерын күнін тула кепсетей болуға, онны ара сірәхінлер ұғдылалар ол туының меға сейілі кепсер Саина Гоголева. Бұл семяқ националны кейін үйденірер методическай салатын сүрінлер методия үтек өннен Саина. Үтек өнен. Жа бұл құлын тұтар бәхіс күнігер нұрот мастерын күнін қағаңыттан бәлетер болып бұттырай. Тон ике тенча он ике лака сахабит серен элдар ханун ураганан колон тарбиес күне народ мастерин күне белетинер он тон ла биги босыл ахсан раз хабаннах тарехинери табут ол курдук бихе намно сахарин лохтор бары билеллер якутия мастеровая ден салахсан идаллар бустапка жарбанкавыт буйыл эме идаллар болла но тахынан буйыл бігеға бұл президентскай гранты сүйен, бұйыл бігеға ұлыған межрегиональный научно-практической конференция ұтылдар. Интересно, бұл аңырды ұтылдар болды, да? Бұйыл ғысылға? Әрді мен тұн атын темаларынан болар, онтын бұйыл именно бұл народ мастерын күнігер тенге ұтылдар. Бігеға 13 регионтан ұлжыттар кәтігебет, сүрдәғы интересіне теманы бұл құты дойду Сибир, Дәлін, Восток. Үсірін оңығықтара бұл нұрғытырын мастердара қайдық үлілен қамнан, салғы қайдық сайды солығар тұрар үптенлерін. Ол тұғынан кәпсетей болар көйтілдер. Үсін интересіне болар әбітіп күжіктағаны бұл қас региондан дедік? 13 региондан. Хабайға япқыны ең бұл әдіптен бер біттері дұ, әбітер қайдақ күттарыларын бұл білер біттері? Бұл тәрәйіміттен сүрбе бір ғылаққа тұқсынығы ұтықтаға тіпет, оны мен бұл пандемия қаян көріміт. Бұл құлын тұтар 102 күніттен бұл стапқа жарбанға сағаланар, ұнбықағыт бейді құлын тұтар 100 күнігер болар. Үнпіға қайда қабанын ақты күтілері бұл кәлінлер көміскүйлер тұ, әбедер қандары біліңе олық елді білінен онлайн ең болырды? Бары кәлілер, ғалжыттар бұдың бардың көйтәбет, заявқа бұл рынғытан құмайын ғалапыт, күн бүгін әме олық сүрдәқ үлі бары тұрар. Оның түн бәлірін маға үлі манда кәліқтәқтір. Олыс үшіге жекірдіктағыны арас қолыбыра кейі бәйтін үлейтінен ұңығыға, ұсыран ұңығықтар, оны бартын білігінерер болуақтар әде. Оны қолыбыра тас атын кейі интерегергер болуағына, кейі кені кәлін көрін сөпті, істен сөпті. Үнбіқабыт, онтын білерін құрдық бұл хембер ограничения лақ, хеттон кейі бияқа бұл бірігітілістой жәйтігер болар. Үнбіқа чәрчетінен құлымтыр 2 күніттен 6 күнігер дейірі, өксі күлің өліксі атылар нұроттыр доғырды ғоларын жәйтігер бұл степка жарбаққа болар. Онына онтын сақамытсырын олақтақтырын барығытын кетігебет. Көйтәбет. Ондан құлыбыр састырынан ұлан көрдіққы, Саина, бұл әдір жон түхі үндірегергері, бұл түхі састағы жонныр күтталары құлыбыра ұлан көрдіққы әдірттер балыларды. Балғанынан ұнтын бүйе конкурс бұдығар оңағы састан үйе. Бүйеға салақсын үйерек қығалар күтталар. Арктический институт, колледждар, кәлендер ғылақсын мұнна бәлерін саңаттан саңа үлілерін. Бұл сыл егер туған орбыттарын кәлен еменді бұл құлын тұтар бәйіс күнігер кәлендер мұнна бәйеғі көрдірілер. Көрек құрдық болар, бәлерін күтті көрес, оны тұғынан арас блиц конкурстар әмесілай ұтылларлар. Бұл бұлағына конкурсы профессионального мастерства дейін болар. Онына әркігі аналог сонын тегейті болар. Онына қылынан әләпетік еқтәқтір. Ол беремеға дұй әбедер қайтақ? Ол беремеға. Ол үс күн бәрілер, мастердар манна кәрілер. Онына үс күн егер білім, бәлім ол оңы құқтарын көрдірі еқтәқтір. Ол үстірейіне бітті.
Республика лохтахтара, народ мастердра, самый кетехер тюгеннера бу, бирге камы болар, олы бетер бу колонну тар бехес күнігер, народ мастердра бле колонна ден болалар дейшествия, бу тухынан программатын тухынан кепсері. Был он алтыс түгілін ұйталылар бейі сілелән қамы бұд. Бұйылғы шествия бейі ол шествиянан год культурного наследия России білдірілі бітеде. Ол оны арыйы. Шествиянан арыйы бұд. Бұйыл болағына Антон Бұланынын тұхыншытын әлбәқ кейдіқ сұқтақ. Ол курдук үйрәк кығалара, улустардан, бу саха хирегер үлелі қамны хинжар урбаниктар, предприятиялар, организациялар тақсалар. Бұйылғы қамыр хирбет бу Карл Маркс скверіттан, аржынгейзі болу сатыгар дылы қамын тиектәқ бет. Онна ол болу сатыгар қамын тиектәқ бетіне бейіға үйрілік арылы чаға сағаланар. Беге сылақсын антон боларын көрдік онна оғуғай кенсеріне программа күйтер. Бу мәселелен қамыға күттіқтірін бағарар болдықтырына қанына кенілер хаяпқа беріқтірін сөбі, қандан ұйталығықтірін, тоғылығықтірін сөбі. Онтан ұлықтық жон интерегергер болақытына әйге бәғіт ұлыстарғыдығар тақсаңын ұлыстарғыдың күтті қамы қытын сөп, әбетер бұжы күзгай көрі дәмет ұспа колоналақ болар, онна қолыбыра саяпқа атан бербәдіқті болақытына ол күн келенгет, таңасқыдың кәтенгет колоннаға керістен күттігі қытын сөп. Сайына мақтал болуын әйеқа бұттан тәрәхін өссі өрі тағарылақтық, өссі әлбәқ жон болғым тұтуын хәңәретін тардан ғылтан ғыл тұпсан керкейін істін. Мақтал. Кепсетіне салғыдар болаққа, семәқ, национальный кейін, бұл ұсыраның ұқтырын сайындырар салатын халай ачыдат, Дмитрий Константинович Осипов, меға білеген бұл кейін тұхынан сәргеға, бұл кейінгі көрілбі күрдік олу сәлбәқ үлі тұрар. Қағаңыттан бұл кейін үлілері ол тұхынан бастан ғырдатыққа. Үтеу күнінен бастан тұран. Тәңчет ауысыз тауғын екі сұллақтан тәрілден үйлетін сағалағыда. Маны түріттәшілерінен Сахар Республикатын народный художника Александр Николаевич Гоголев саталуыз, онына Яна Викторовна Игнатьева болады. Тауғын екі сұллақтан тәрілден бұл отут сұл ұстатын тұқары кейінлер бұл народ искусствадың бары көрімдерін сайынларыға екі энтузиаст жөн ұлсан народын үйлелеп түмкттері. Көстер. Ну, отут хыл бол бұл. Отут сыл бол бұл. Алтын үйілбе үз күн бір. Отут сыл бұтын толы бұл. Онтан, 2017 хылтан Сахар Республикатын президентінің яғынан семек национальный кейін тәрілдер. Ол кемтен ұлады түгілің мастер үлеті бұл кейін нүңі аспыда болу ой. Біліңі тұруғынан кемді құлелері балдары? Оттан бұл бігігі фонд эталонныға бұрысып тенге кейден тұра бұд. Бұл бігігі самай-самай үрдікі тұтар мастердар бұд үлелері болалылар. Ол көрдік бұл тос оңығық бәрие тосшуттарын оңығықтары болалылар. Мандару салалықтатынан кейінер үлелелер. Салаячылары Сахар Республикатын Нұротын мастера Варвара Тихановна Василева болар. Бұл олағына әйгеннегі тегер бігі өті кейіттер біт. Улахан Чорон, Тойон Аяқ, Бұрсап Мичин Николаевич оңығыға, ұсалдан ұлуға. Онына бұл сирей хит, кымыз үйі тегер ананан оңығылы өт. Сирей хит біп болар. Бұл тұттұлла хаджы өтті? Тұттұлла хаджы өтті. Бұл тұттұлла Екатерина Ванауна оңығыға болар, ұсалдан ұлығын мастыра. Оның әті қамнатардақ, көмкөлөйдіқ, әті олық қайда бәті барынан ұрқы төрі үйеді үтігіндерін оңғыруқ. Екатерина Ванауна бәті оңғыр бұт үйеттері тұралдар бұ.
Кихи сөгөр үлелер эди. Оннаттан бу тосихиттер арастыра туралар. Тосихиттердин кепсир боллака бу усалдан улугун эме бериене хилегин арчы тимсүүтүн оңоктара. Сүлүденен бу онна кыл селинен олок жеркеннен оюлан мандык. Бу арта мандар ускингетигер олугорун оңуллар. Биги фонда бутыгер кирер экспонаттар барыта ите төрүт үгестерге оңурун оңулуп болуп таяктарсы. Олган мастер дүрлөлөрү болар. Оннан ким багарар белектен сөп. Ул курду колобор бу мастер народного художественного промысла дени званияны алып жөннөр. Бу фондага белек бүгүтүнөн үй астык аракеттер. Бийлилерин, үчүгө үйлөлөрүн белектек таяктар. Колобор бу Жукускайда Петр Романов атынан художественное училище студенттерин оңго турар. Маман мууттан. Эдер чат колобор үлөтө битти бу. Эдер чаттар үлөлөрү элбектер. Оннан бу бири сеттисти гүлүн фестиваль костарезного искусства народов России дини пыппыт. Сеттисти гүл аксысты гүлүн Москва курагыта бут быйыл. Ол түмүгүнөн эми колобор бу фондагы жоннор белектилер хорогор оттон хорогун атылабыт. Сөп. Ол кагыз чыгылага ытылары. Оттон атып жагы игер ытылдыкта. Бул сакасы сыр хүйсылынан осенен элбектер айындар болалар. Москвага, Санкт-Петербурга, Владивостокка, Хабаровскайга. Кийин киринен телехея жанже. Хага усуранын хоктарын көрдүрө тария. Бу мастердери Вирихиндерер буллах катчы. Бу валлагана олох Куприянов Владимир Васильевичтен хунтар ухун оңхуга турар. Сакалы стол, итекирегилелер. Биги ан бастакы тарбакка баттыр мастар бут бүлү Степанида Даниловна. Борисова үлете чаппарага. Былыргы музейге бар экспонаттардан оңхуллан үтүгүннерен оңхуллар. Сүргүтү үлө болар. Салгы жек бу кийин бэте кийин элемен эбит манна. Кихи келен бэте бу эбеттен хурттарын көрөрду эбетер келде да көрүн сөптү. Оттон пандемия болан бихи бидин пока хабуллан улур бут. Оттон үлө эбеппит. Оттон бу кулун тутар басты күнүттен же келен көрүктөрүн се билелер жоннор куратылыкта октора бихи выставка болла да аны ону билдиребит. Тох пар оттон ити якыты руга билдирилер баралар. Сеп буттинен манны кериен мит көрдүрүккө жон олус интерьер гир болукта. Де бу эң нигитигер атырыр сөрүө. Сөрүөлөр. Циновка дени да циновка дин. Би төрүт өвүгөлөр бит бу Овсенен сылгыны кытта хевесте хомуктар бары оңроллор. Сүнг сөрүө. Ой, сып нагас эбитти. Онуттан бу үтүгүннерен оңоруу эми бу Элбек музейдартан. Эрхлясова Мария Петровна онна бу ким? Нам олугун. Ол бу ким үлөтө? Усалдан олугун. Мария Горова үлөтө. Бу тоосу гитара, бу каппардар, каппар арастах, бу эме берилер бит арчы тоостар. Оло хонур үлөдү. Мана арен көрөк карай сөттү. Үчүбе таңна. Бу мана ордук тоокка тоханалары бит. Ата бу таңгы сабы бугарга хаханарга, булыр булыргаттан кийит кыстанга хаба колобу түлөгү хаханалдар. Аннук. Бу сөрүүгө бир үгөлөр бир отто балаган жыга утуялдарга тутталдар. Класс болду. Сөрүүгө растаптак. Колобор бу чүгөй сөрүүлөр кихи кутугар сөрүүгө жайылдар. Тоонди тергин кинлер отто наророну утуяр болдуктары ди. Олин бу маны телген бараннар кыратык таңас телген баран болуп дүр утуялдар. Олин тисистерин тоного көне болар. Хеп онна бете бу катылах. Катылах Алар. Алар иннегенен били дорубия көчүгө улахан. Оннук. Халкы баран истекке отто бу биекемие бу Лыткин Василий Осиповичтин бүлү мастерин үлөтө турар. Бу ме реконструкция болар. Олатын сөргүтөн үлө.
эрки хингра. Арас материалтан. Былыр буллана үрүкүм истен оңроллор, алтан дуйнан дуйдуллар. Эти ыңыр. Арас көрүм өттөн бу териллерин. Он иннегенен колобору үрүкүм исте бар. Алтан дааны тутталлар. Алтаны үрүкүм хикетте бу күенеме тутталлар. Элбех. Отон бу тухтан оңролло буту карап дийби. Ата баныгы Мельхиор. А, Мельхиор. Анагылы олгин. Видя Константинович, онтон бу көрдөрүнүккө үлөлөрүн каалдыралларду, эбетер кинер касар экенин ылалларду. Албаттар, манна фондага это фон эталонный хабрысы, олгин фондага кидде дан кимде албат. Манна колобор бияха били фонда бут баяр, музейнай бу. Эхиннеги тигер биеги мастер бут Семех национальный кинулуэйте Каладезников Дмитрий Николаевич. Бу курукан, это улахан кулунатах культуратын сөргүтөн орбут ийиттере. Тойттан да сөргүтөн. Тойттан. Дмитрий Николаевич бу хакатабата хух бириге Софья Нумова хырдаппыта. Онун көрөчүлөрү хиги сихли Дмитрий Николаевич деп сыяктын баарыр буллахтына. Эми бу YouTube каналга кирен көрөхөтүн сөп. Он халаячита, он на союз керамиста пьякудиен терлюте. Гоголев Александр Николаевич Саталуст халаяйте нам, бо кине бега атарорушоный бут Анатолий Игнатьевич Гоголев улелерин туханар. Барта ган соттан кахан каннук уяга он юсиветтен халанар. Бу чоран мас чораннор иннилерине беги той хиккахан жуйбит. Хеп, олихин колобор улахан культура, Умияхтах, Кулунатах, Сыылах культуратын көрөө дейі бұ. Исторический памятник та болу. Джиннях научны үлелерге олы оран оңылды бұд. Кеннер отуықтарынан, эскистерінен, отаманлық фрагментарынан, кенегелерге қайтақ барынан, оны үйелеттен ағаған қасамехалылағы үлі түмігі тұрар. Де, чоран, мұтарастарғыр кейдевіт ойгы чоран. Бо ужур хайтан ухтар холоборда. Бо чарин Пьодор Ивановичтен тата атарбут мастера. Томус тоттар кибит бо катиета. Уча хамия хамия кинене. Дебат тугар кабдох бутне бихе хамия чоран растар элбехтер. Бо Пьодор Иванович ухтар бутурар, бутурар, бутурар. Хахатон. Холобор маны кадырюкка. Бо алланам Чимпосова Иеру Бартовна. Он на Яна Робертовна Улюхмелу мастердарын үлелерін көрегуд. Олық бәйлерін түрі домуқтарын таңағын әме сөргіппіт үлелер. Барыта ұғыру, онына тери. Бұ әме сүрді әучуге нарын кәрі үлелер. Бұ әме Чимпосова Ия Робертовна да? Бұ валлағына Гоголев Александр Николаевич беге семяқ национальный кин бастаки директора народной художник он работает по арчеланар. Касалах у него? У касалах у этого был бед пенеретон кинибете, эти котого он тар тухтар нюретен. Чепчекан был бед пенде, киманен кирен арчелана нахалар. Арчелана нахалар. Я был холовор Пьодор Иванович Черин он тара. Барта или оло бұғын соғыла ғыджар бұ, жинне ғыли беті. Қыспыда барта көсті ғыджар. Бұғын оло бүтінде. Олы бұр чоран дейін, чоран хамай искусство, самай улахан үрдік үшіп чағала. Кені бұлыр-бұлыр ғаттан оттан той еткеніттен келбіп болла әді. Аннук бұ. Үрің айыларға, үрің ар тойыңын өнсіктен, алғы сетен, үрің күмігін айылға сүгірвер бейт бар суға амай өтігі еппек чоран болар. Оның өттен бұл кенелері көрдіқ бітіне кейі көті сүрі өрер көтер. Оның өттен бұл... Бұл ғысылғы өттен жағы ғықпыт болары. Республика бүттір түтімеді сүйіз сылығар өттен өрі көтер көйдіғы ғық болары. Мен бәлімден ей бөға болу, де мастердар. Бәлімден ей бөға. Олонға ұйыға болуықтақ, Джокуска ұйыға болуықтақ, бары кәлі әлбәқ. Ол көрді бігі мастердар үстіпкаларын атырбыт Сарицыны ден музей-заповедникка Москва көріпкі.
жертепит, он такой быт был солгадул трохтах. А мой сырым болгонто уравит эдерит чаттах мастерка. Полагур был мастер народного художественного промысла, он народный мастер. А мой хюрин кине из тутула бетин туга уверенчилях болот. Уверенчилях болла она, где ул кухан. Утром хвачи кихилях болотах. Кине он бетин хатабылын, бетин жоғырын, кирда дыхтах болла ади. Он көрі отта чоғын осырын дейді. Он амбастан көрілдер. Он оттан бұл норуат Колоуриди культура министерства это не народ мастер инженер звание на инженер Левочкин Владислав Валерьевич Алталах экспертная комиссия вар он на тон национальный музей там искусствоведар ухан были не любить эти эксперты киреллер олар инженерлер просто белегин он улан инженерин кабиспетте олар улахан конкурс на отбор волонтеры не гадан колоур эти не ха мои хюрюне Чон Сергей Бихирем Бихирит Бихирит Эльбах чоты бетини дитикер ухуйбут уйреппит билинилливит кихи вола жакитчак ылын сөп. Бу оллағына жа мамам мухуттан оңықтар. Андреев Алексей Васильевич бу ығық тематыгар оңырбут хүрде аучуге үлете. Билигин мамам мухуттан оңырур мастердар. Хайдалары гар, тэхос условиян қайда габиты болла. Отон билигин самай Сюрим итагастин болуду, обсайнан бу маман муха күстубет. Удейн бу холовар урук берилибит оңықтар. Холовар уруку курдук, севескай хойус курдук маман мухан маннык паставкалы тілті хоқ. Ата булан берер тілті, олейн боллағына күчмі айдар әлбәқтар. Олейн оттан үгіз мастарға холовар эти материал хоқ болан кайан. Үксін нар таба мұғыттан, таяқ мұғыттан оңыр атылдыр. Оныттан Сахар Республикатын өттіптен өттін тіндік қолы бір өрек қығылары ғар хатар. Мамын мұғыны қатшылары болдар. Беге студенттар бұд. Чиднях мамын мұғығыр қығын жүгей оңырлықтар, оңырын тағыры әбіттері болуыду. Оныттан еті бірділен мошуттар кыйын оны булар кыхтарасы. Тоо жетерген насынала, во-первых, кийинен хокумат нагадатта. Үшүнен булланы ул колу бар иде. Механизм бар булукта государство төттөн. Колу бар бу механа бар дигинети чороно орачылар кемие кыдары көмө курду. Кине бардын бейлер материал булдылар. Айылга бедде алалар укта укты күндүк. Дегене механизм анық сүріу берер, еті қолуғыр сақы бұлттар бәлері қатшынан олар олар де. Еті көрдікті оқыры механизм, нақ тілті бәрі біте олар дұғы қайттаға біте дұғы. Онына ұқсайынан мастердар бұтығар, еті ұлбыт званиялаға жұның аттан, оттарыға арқатя бі көмеді. Үлгі ода көрдік. Оттарыға, сирнологар дұғы Мақталлар жылы болды деп ойлайды. Саға табыта хуық. Бұл берені күттөрі білге боларын. Бүгін үләді Майда Константинов, Оннар Сен Степанов. Дмитрий Константинович айыға мақтал болғын. Кәлер берілерге кәлер. Өсі кепсәтия тақсыға дейханы бұн. Қанны көрі берілерге ме алтығы ақпыт. Мақтал айыға.